Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi bonochi Reforma, un mihó Kòrsou ta posibel. Awe nochi Amerigo Today pa bosnan ta entre presenta e programa awe nochi. Na mi kuminsá esun no ku mi no a mira ainda un felis aña. Tur kos bon. Mi ta spera tur kos bon e aña aki pa henter pueblo di Kòrsou i mi ta spera ku bosnan soñonan lo bira realidat. Pero manera mi ta mira aki mi tin ku desapuntá bosnan ku un programa tòg ku bisando ku kosnan ta mustrando de mal en peor. Mi ta spera ku e aña aki pueblo di Kòrsou tòg haña e alivio manera nan a primintí ku a kuminsá bisa fe awor aki ku no ta alivio i awor ku nan a kabe pasa nan medida matun kabe saka tur e djus fe den e pueblo aki su saku awor nan ta sigui ku nan pastechi. Awor nan ta sigui ku e otro medidanan ku fini fini nan ta pasa nan despensa. Si, ku fini fini nan ta pasando nan awor aki. Anto ora bo kere nan ta bisa bo no ta medida ta otro kos pero ta e medida e ta. Nan mi kuminsá ku esunnan ku la pasa dia dia 30 nos a bisa kaba ora bo ta hasi komparashon bo tin ku hasi komparashon ta tur dia nan ta bisa Ta gabinete Schotte, ta gabinete Schotte a sesaki, gabinete Schotte a sesaya, ya. Bo ban compara gabinete Schotte cu gabinete Asjes awor no. Na na aña 2012 compara e e e slip di e hende ey na aña 2012 compare cu aña 2013 kico bo ta tin den bo saco anto ki bo a sobra na aña 2013 y bo ta mira ki medida nan haci cu bo. Anto ban kompar'é ku aña 2014 ku ta pió. Awor nan ke pa bo kue aña 2013 kompará ku aña 2014 e ora bo tuma medida riba e pueblo kaba. Dikon bo ta kompará ora bo kaba tuma medida? Kompará promé ku bo tuma medida anto despues ku bo tuma medida no. Anto e ora bo ta mira e diferensha. Bon bo mira e diferensha promé bo mester tuma e bo tin ku wak e slip Ku promé ku bo tuma medida, anto despues anto ora bo ta bisa hende, Awèl, dia mi no a tuma medida, bo ta tin ekis sèn den bo saku, awor ku mi a tuma medida, el a bira ei. Anto e ora nos ta kompará, e ora nos tin ku hasi kompará. Un ta gabinete Schotte, anto tur kos ta Schotte, Schotte, Schotte. Un ta gabinete Schotte, kompará gabinete Schotte na na sèptèmber aña 2012. Einan bo tin nos nos a kaba. Kompará einanan Ku gabinete Asjes lo bo ta mira ta kiko ta e fastball ku nan a pasa e pueblo aki. I ku esunnan di dia 30 ku nan a pasa e purá purá e noshonnan ta pa bo san sa ku nan ta bisa bo, bo ta bai mas sèn den bo pòtmòni. Un mentira flagrante, un kos no ta kon e ta duna bo un depchi mientras tanto kila tuma un forin fo'i bo. Paso bo por hasi e komparashon no, awor mi ta bai hasi komparashon ku nan. I m'a puntra e minister tambe. I m'a puntr'é pa e bisa na radio pa pueblo di Kòrsou skucha kiko e minister ki ta papia. Wanneer pasobra ta masha fásil bo ta benta falta riba otro. Anto awor ta bo beurt. Anto awor ku bo ta saka tur plaka for den e pueblo ki su saku, anto awor bo ta hasi manera ta alivio bo ta duna nan. Kua alivio? Kua alivio? Te koe bo ta yama alivio? E kos ku bo ta kabi masakrá e pueblo ki den su totalidat? Anto awo ku preis di petroli nan a baha, bon ke baha preis di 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 diesel, di gasolin, bon ke baha preis di Aqualectra? Ha? 50 dòler a bira pa barí. Antes ta bisa unda nos ta traha petroli, prijs mester subi. Awor nos ta traha petroli berdad, awor prijs a baha. Ke bo dje prijsnan ku la baha? Ke bo dje prijsnan di komestibelnan den e tiendanan ku tambe kuminsá baha? Bo ta hiba un kontrol? Ba pas an sifranan di bo prijsnan di komestibel ku tambe mester la baha? Pasobra bo ta paga mas menos akseins? Gobièrnu? Gobièrnu Asjes? Ah? Pueblo Soberano? Ah? Partido Pais? Showroproof? Ah? Esun ku lo horta asiento fe i par, bai kuné. I tambe, Humphrey Davelaar, ke bo? Ki ora boso ta bai e prijsnan ei? Ba e prijs di e konsumidó awor no. Prijs di petrolio ba, ba su prijs. No, bo no ta bah'é, pasobra bo ta sigui kobr'é. Ha? E kosnan den tienda ta keda mes karu. Prijs di petrolio ta baha, pero nan ta keda mes karu. Ya, anto esei ta e kosnan ku e gobièrnu aki ta hasi, anto nan ta hasi manera ta alivio. E koi ta alivio? Esei ta alivio? Anto ban riba alivio mes. Un engaño grandi. Pueblo di Kòrsou, boso a skucha mi bon. Boso sa kuantu hende ta trahando awe na Kòrsou? 62 mil hende, mas o ménos. Ban kohe mas bruto, 63 mil hende ta traha. Bo sa kuantu dje 63 mil aki ta minimumloners? 50%. Na mi kohe bruto bisa. Un tin mas bo afron. 31 mil hende ta minimumloon. Ku wene pa e hendenan ku tin minimumloon ei, nan no ta haña nada bek. Nada, absolutamente nada. Awor ta bin e kos. Bo sa kuantu e gap ta entre di minimumloon anto ku e 30 mil florin pa aña ku e gobièrnu ke a bin den Staten bin demostrá e sèn ku bo ta haña bek ora bo tin 30 mil euro bai ariba? Ya. El a bin duna ku esun ku ta gana 30 mil euro, un voorbeeld di 30 mil euro, e ta haña 500 euro bek den un aña. Dele dor di 12 bo ta mira kuantu e ta sali pa luna. Te koe bo ta haña bek? Awor bo ta hasi esun ku ta haña bek ei, pasobra mi ta bin un bepesei, pasobra bo no skapa ainda, shon. So ora bo kier sa ku ta esei bo ta haña den bo saku, no lubida ku el a kita e aftrekpost pa bo si. Esun ku bo tabata haña tur tempu ora bo yena bo aangiftebiljet, anto tur aña bo ta haña un mil, 1600, 2000, tin hende ta hasi haña kasi 3500 tur aña di sèn bèk ku sèn ku nan ta haña. Pero den e kaso aki esei abo no ta haña nunka mas, pasobra esei e gobièrnu ke a kit'é. Anto si bo ta haña 500 den un aña, anto ora bo yena bo inkomstenbelasting, bo aangifte, ya, bo yen'é tur aña, anto bo ta ta haña ban kue 1600 òf 1500, ban kue bruto, 1500, ya, kita e 500 ei, no ta 1000 euro pa pèrdè? Ta 1000 euro pa pèrdè. Pasobra e 1000 euro el a ink'é den su sak, e 600 a keda kuné, e ta duna abe. Anto ora abo ku ta ta haña e 500 anto bo tin un kas, anto bo por a dedusí te ku 3000 eldo riba onderhoud di bo kas, e tambe lo kit'é. Ke wende awoki ora un bentana, un porta òf un un glas bo wc, kiko ta di bo daña den bo kas? Bo tin un saké fe bo saku pag'é. Pasobra e gobièrnu ke bisa ku e aftrekpost ku bo ta haña te un máksimo di 3000 euro tur aña, bo no ta hañ'é mas. Esei tambe ta kita fe bo. Anto pa kolmo, bo ta tin bo kas sigurá ku brandverzekering, e ta bisa bo esei tambe, sorry, bo no por trèk e af mas. Esaki ta e gobièrnu ku ta bisa ta alivio. E koki e gobièrnu ki ta yama alivio. E kos aki, bo por maginá bo un 3000 euro pa aña ku bo por dal bo kas un fèrf? Ku ora bo hasi e kos bo ta koba bo nan warda pa bo entregá nan pa e wòrdu dedusí for di e sènnan ku bo a gana den ter aña. Awor ki gobièrnu ta bisa bo sòri, e fèrf ku bo ta kumpra esaki e fe bo saku. Mi no ta trek e af mas. E kas ku bo ta biba aden, ku abo a logra traha, por ta bo a trahe, bo a haña un pida tereno den kurá di bo hendenan, bo a traha un pida kas einan. Awoki e gobièrnu ta bisa, wèl, e kas ku bo ta ònderhoude bo ta saka efe bo saku. Awo e gobièrnu ta pasa si afó ku un outo, kontrolá e kas ku bo a traha, kaminda ta bisa bo, bo no por, bo no por dedusi nada mas. Anto e ta bisa e ta balotá e kas ei na 100.000 euro, mientrastanto bo a traha un pida kas pa abo ku e señora di bo por ta ku un yu ku bo tin pa bo san biba den, pasobra bo bai buska kas serka Fundashon Kas Popular, bo bai kai riba e e e wachtlijst, bo no tin 500 punto, esun ku tin 500 punto tampoko no ta haña kas, pasobra Fundashon Kas Popular no ta traha kas. Gobièrnu no ta duna sèn, no duna Fundashon Kas Popular ni sèn pa onderhoud kas. Ya. Ba logra bati ku bo amigunan, ku bo bisiñanan, bo rumannan yuda bo bati, bati, bati tur wikènt. Atardi bo ta bin fe trabou, spar un par di sèn, bo no ta bai snèk, bo no bai fiesta, bo no a gasta sèn, bo no kumpra paña, ba kremenchá pa bo por lora lora ta buta un kas riba bo kabes pa bo por biba. Awor e gobièrnu ki ta bin balotá e kas ku bo a lora mata bo kurpa riba dje, ku abo sa awoki ku e kas ei bo tin un kaminda pa bo skonde awa, ku gobièrnu no por a yuda bo, anto bo a seria bo mes ku bo sèn ku bo a paga belasting riba dje. Awor e gobièrnu ta bin balotá e kas ei, ban bisa ta shen òf 120, 150 mil euro, mientrastantu e kas bo a traha huntu ku bo amigunan pa 50 mil euro. Anto e ta bai kobra bo e OZB awo, onroerendezaakbelasting, riba e kas ei. Riba e tereno tambe e ta kobra bo. Anto esei el a subié ku 50%. Pero si bo hasi un komparashon, lokual ke ta balotá e kas ku bo tin aden awor aki, ora e baloté, anto el a bisa ta 150 mil, mientrastanto bo sa ku bo a pag'é, bo a traha e kas pa 50 mil eldo, E ta bisa bo si bo ke bo ta bai den bezwaar, ku kua sèn bo ta bai den zwaar, den bezwaar na kouwes? Ku kua sèn? Anto ku chèns di pèrdè tambe. Anto ora e disidí bisa bo ta esei ta e preis ku e ta balotá e kas, e ta kobra bo e onroerendezaakbelasting riba e preis ku e a balotá, no esun ku ta wèrklik ku bo por a mustra nan ku tur bo bònnan ku bo a traha e kas ei pa tantu sèn. E ta bisa bo, No, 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 mi ke tende ku ei. Esei ta bo asuntu. Mi asuntu ta awor ki ami ta balotá bo kas, anto mi ta kobra bo lokual ku mi ta haña ta bon pa e kas di bo. Ami ta balotá i bis'é kuantu e ta bal, anto bo ta kobra bo. Anto pa kolmo, e ta hinse awor, e tabata 3%, 4%, 3.50 i piku, el a bira kasi 4%, el a subi e di 3.50 i piku hasi 6% awor. Ah, lekker no, esei ta pa bo gosa, esei ke men di. Bo mi ta hinsa esei tambe. Ke men di, in feite, e OZB ku bo tin ku paga, ku el a bisa bo ta alivio, e alivio ku el a duna bo di e kas ei, el a bira mas ku 100% pa bo. Ta haña bo ta haña un aanslag den bo kurpa, anto bo tin ku pag'é. Si no, e ta bin pa bo, bin ku e bo propiedat den beslag. Anto bendé na vindishi. Te esei ta gobièrnu aki. Te esei e gobièrnu aki a yama alivio. Te kos ei e ta yama alivio pa bo. Abo ku ta paga loonbelasting ei. Anto abo, anto e ta lubidá e bisa abo awo, ne e 30 mil euro ei ku ta 500 ku ta haña awo, esunnan bou di e 30 mil ei yega te na 15 mil ku ta mas o ménos Ah, bo minimo loon. Bo sa ki nan ta haña? Kasi nada. 16 mil hende nan ta ke men si bo konta e 31 mil ei ku 16 mil no, ta 47 mil hende no ta bai benefisiá for di e kos aki. 47 mil di e 63. Ya? Ke men ta un 14, 15 mil hende so ta bai probechá, anto nan ta haña e sla, paso e ta bin achteraf. Bo sa ki dia esei ta bin haña e sla? Ora nan tin ku bai yena nan inkomstenbelasting di aña 2016. So nan bisa bo, yena bo inkomstenbelasting! Shon, e lei a drenta awe na vigor promé yanüari 2015. Ke men ora aña 2015 pasa, anto e ora na aña 2016. bo por yena e inkomstenbelasting aña 2005. E ta bisa bo yena e hoki pero ora bo yena ta esun di 2014 ke lei no a pasa. Kende bo ta haña bo sèn bèk na aña 2015 anto aña 2016 e ta bin pa bo. E ora ei e sla ta dal. Ke meni ta un kos ku nan a plania op long long lange termijn, long term. El a plani'é. E ta bisa bo, Wak nou, wak bo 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 salaris na fin di luna aki. Bo ta haña tantu sèn mas aserka. Anto fin aña bo ta haña sèn bèk. Klaru, pasobra ta 2014 tòg. Pero bo a laga e lei drenta na aña 2015. Anto na aña 2016 ora e bai yena su aangifte, anto e ora e sla ta bin p'e. E ora e ta bin sa ta kiko e gobièrnu ke hasi kuné. Pero ya ta lat kaba. Ya ta lat kaba. Pasobra ya el a masakrá, saka tur bo sèn fo'i bo saku. Ya. Ta p'esei nos a atvertí dje kos aki. Ta p'esei nos a vota kontra dje kos aki. Pasobra e ta un abusu e ta. Pasobra awor ki gobièrnu ta buska moda di tur manera saka tur depchi ku tin fe bo saku. Anto kosnan ku bo ta ta benefisiá di dje ku ántes bo ta tin, ku nunka gabinete Schotten kita fe bo, gabinete Asjes ta bin kit'é awor. Anto e ta kit'é na un manera ku aki awe bo no ta sintié. Mañan bo ta sintié. E manera ei e ta trata e pueblo aki. Asina ki nan ta trata e pueblo aki. Anto nan ta yama e kos ei alivio. Alivio nan ta yam'é. Ta p'esei mester bin reforma den e pais aki. Pasobra e manera ku nèt un pueblo soberano ku la bin para bisa ku ta nan ta bin traha pa pueblo, Un Alex Rosario ku ku pais partido pais ku nan a bisa ta hende drechi mester goberná pais ta hendenan ku ku ta studiá hendenan ku la sali for universidat ta nan so por dirigí e pais aki anto esaki bo ta hasi ku e pais aki mientras tanto ta debe bo ta krea si paso ora bo hasi tur e kos aki kere ku bo tin un presupuesto balansá, ba krea un debe anan ku e a kaba e debe ta 2.3 miar. Anto pa ken paga e debe? E mesun pueblo ki tin ku bai paga e debe. Pasobra nan ta bai den mesun sistema ku nan hasi promé ku dies dies dies. Fia sèn, yega laga e debe bin te na seis miar, anto despues djei ta bin slotverklaring pa pueblo paga. Anto awor ke nan ta hasiendo mesun ko? Fia sèn, fia sèn na Hulanda. Bai fia sèn p'esei ta bon ku landa. Sa kon e ku landa gusta no. Fia sèn ya mi ta mara bo. Mara bo den e consensus rijkswetnan. Mara bo bo parti finansiero. Mara bo bo parti di rechtshandhaving ku ta hustisia. Mara bo na dje. Anto ora e mara bo e tin henter bo pais bai prezu. Anto gabinete Asjes ta koperá ku e kos aki. Paso un jardin ku nunka abo no a vota p'e, ke tin ku nes ku bo ni ku bo famia? Ke tin ku nes? Ha, el a bai bario bai buska voto serka bo anto? Bo ta kere owo ki si bin un elekshon bo ta haña jardin ta riba kualke un un dje e partidonan aki su lista? Bo ta kere? No, Stoffel ta stòf su atras bai laga bo. Pasobra el hasi su kos kaba, e tin su trabou sigurá, sea na IMF òf den CFT, bo sa no spanta. IMF, CFT, Banko Sentral, e tin su trabou kaba. I bo ta kere, bo ta kere Asjes tambe ta wòri, e tin su trabou kla bo ta i kaba. Ya nan ta bezig ta halando, trahando sita p'e, p'e haña sinta den un, el a kuminsá ku e esèna move nan kaba. Moda ku e ta bai sinti nan, anto ora e bai sinti nan e ta kla ku bo. Ora lo kue bo sèn, kumpra bachi, kumpra kolonia, deta ta den bestuurscollege. Ya, gasta sèn di pueblo, anto despues ku ku anto despues e haña un benoeming ku wes a rechasá, anto kila keda ke ke sèn sin pag'é nunka mas, awe e ta hasi pió ku e pueblo aki, pió e ta hasi. Tu net pueblo soberano. E net esunnan ku bo no ta kere, ta nan. Anto awor un pobre mistica nan tin ku insulta un pobre hende ku la kanta su tambú manera tur aña ke ta kant'é. Mistica sigui yora bo tambú. Pasobra a lo menos djei nan pueblo ta bin sa ta kiko hendenan aki. Pasobra si si ta asina ki en bes di bo aplaudí. E artista ki dun'é kuminda p'e sigui saka lokual ke tin aden pa e pueblo di Kòrsou ku su komposishonnan, ku su tambú, ku ta nos herensha. No, bo ta insultá nèt e hende ei. Abo ta un bèrgwensa e gobièrnu aki nan, un bèrgwensa. Anto nan tur a keda ketu. Awe nan ta sali bisa no ta asina. Bo no tende otronan niun papia? Unda pais ta? Ha? Unda Alex Lozano showroeproef ta? Esakinan sinta ku e showroe bo ta hasi ku artistanan? Ha? Bo gobièrnu, ha? Esei si bo ta keda ketu atrobe? Atrobe bo ta ketu, bo no ta papia. Partido Pais, unda bo santa? Hende nechi, hende drechi. Tabata hende drechá bo santa. Ha? Bin papia wo, bin, bin sali duna kara na Mistica. Sali duna kara wo no. Jean Claude por no bla. Abo ku semper bai bo ta bisa yen kos. Sali duna kara wo no. Ta asina ki boso ta trata pueblo di Kòrsou? Asina ki boso ta trata artistanan? Djis boso el a kanta un kos ku rason el a kant'é. Awe boso ta bisa insult'é papia tur sort di disparate di hende na radio ku televishon ku den korant. Fui! Fui! Pueblo soberano! Fui Partido Pais! Fui Humphrey Davelaar! Fui! Sali Humphrey Davelaar! Abo sa e koe mihó. Amigo di kas, sali bo duna kara. Bisa ku abo ta den porkarianan aki. Sali bo duna kara. Di otro gran soberano kiko otro bo ferwagt? Pero ta asina ki shona, asina ki e gobièrnu aki ta hasi ku e pueblo aki. I ora bo kere bo ku kos ta bai drecha. Pasobra gasolin a baha, petroleo a baha, zeta, crudo a baha aya afo. Awor bo ta kere ku gobierno ta bai duna e pueblo di Kòrsou ki e alivio ke tin ku haña den bahamentu di tarifa di awa, koriente, gasolin, gasoil, a komestibelnan den supermerkadonan ku tin ku baha, shofèr di bùsnan ku tin ku baha preis di bùs, di konvoi. Pañanan. Shonnan krudonan a bate na sinkuenta dòler. Santa Kòr nos ta paga tur e preisnan haltunan aki ku krudonan ku tabata ta shen, shen binti dòler. Santa Kòr awe bai wak e preisnan den tur e supermerkadonan, den tur e tokonan. Bo sa kere ku nan a ba? Nan a keda steady steady mesun kos para. Duru duru ta keda wak bo. Ni un preis un ba. Ni un. A ni pan un ba. Nada no a ba shonnan. E e e gobierno aki si tin kai kai homo. E e anto bin bisa bin ku verhaaltje un ta paso crudo a bai afo e kos ta ba. Aqualectra ta den un problema serio. Anto ta bin kuenta di lek verlies. Anto teinda tin sindikato ta papia ku ta fei tempu ku Gabinete Schotten. Gabinete Schotten tin dos aña i mei en ta en ta imashon. Dos aña i mei bosan drecha lugá no. No ta bosan sa mihó. Drecha lugá. Awor a bira pió. Ta bosan sa mihó drecha e lugá. Mustra ku bosan sa mihó ku bosan pore. Nada. Te awe nan ta bo yora ta Gabinete Schotten. Amo laga ta nek. Increibel. Te awe nan ta yora Gabinete Schotten. Gabinete Schotten. Dos aña Gabinete Schotten tei. Dos aña so Gabinete Schotten tei den den gobierno. Bo san di mas ku dos aña. Si ta dje mal e ta dikon bo san di dreche. Dreche ntono. Drecento no p'e pais bai bai dilanti no. Zogenaamd ta finanzas por sa drecha anto mata e economia e abala nan. Mata e morto morto. Anto awe bo sa nin bisa cu economia si nos tin cu bay inca cua cen bo ta biba den inca den kico na cua unda bo compania nan djafo cu abo cu tur e fervor cu bo sa mustra cu bo sa por miyonan unda nan ta. E kompanianan ku tin ku establesé nan mes kinan dos aña boso boso a di sinta. Kua kompania boso a trese na e lugá aki? Kua? Kua di nan? Na mi nòmber. Nan mi mester ta un òf nan mi mitar ku lo bin akinan. Ni un nòmber boso por menshoná. Ni unu! No a bin e pais aki bin establesé su mes. Ta ora bin sènfre su djafoshonnan ekonomia ta krese. Ekonomia aki nos ku nos huntu e por krese. So ta mi sèn ku bo sèn ta keda lora den mesun mesun tómbula. Anto ke a pasa ku ekonomia? Ta 5000 hende bai kashonan. E gobièrnu di bisa di alivio e 5000 hendenan ku bo a manda kas ho. Kua alivio bo tin pa nan? E 5000 hendenan ku lo pèrdè trabou den e dos añanan ku bo sa a sinta, kua alivio bo tin pa nan? E amanan di kas ku te hopi ta sklama di preis, kua alivio bo tin pa nan? Nan tambe ta hende, nan tambe ta konta. Nan tambe tin mama, nan tambe tin yu, nan tin tata, nan tin kasá. Of ta bosan so tin? No, asina ki si mi mira, asina ki si mi no a mira nunka di mi bida. Un gobierno ku no sa kon pa goberná un pais, anto nan ta bo ketu bai ta benta falta riba un otro gobierno ku ta eksistí. Dikon boso ta benta falta riba e gobierno di par? Un bes ke nan ta bisa, no, binti aña pasá ta tin. Asina nan a kuminsá bisa kaba. Ta p'esei mester bin un reforma riba e pais aki. Mester! Pasobra promé boso nan ta kòrda ku nan ta bisa reforma ta medida. Awor ki ta tur kos pa nan ta reforma. Awor direpente reforma bira un kos sagrado pa e e gobièrnu aki. Reforma fiskal! Ha? Esin ta medida no. Esin ta medida. Ta esun reforma di Schotten so ta medida. Awe aba hard homo. E e increibel ene nan aki ta. Increibel hom. Con nan ta si ke pueblo aki Cristo sa con nan ta si ke pueblo aki. Pueblo aki no merece e trato aki den gobierno aki cu ta tin e boca di mas grandi pa bisa con ta. Anto bo sa kita sera ami? Un pueblo soberano. Ta si mane entra ta den e gobierno di Schotten. E ta e ta bisa a bin un aanwijzing. Bo con Leonora na ay. Increibel. Mientras tanto nan tambe ta aden. Bosan tambe ta aden, shonnan. Bosan tambe hiba mal maneho. Si ta asina, bo tambe a hib'é. So ki bon maneho aba hiba? Ki bon maneho aba hiba? Ata skol ei. Esei ta bon maneho? E kos ku tin awor aki? Esei ta bon maneho? Anto awor si bosan ta bisa un ta skòta. Awor si ta fe tempi par un ta bosan si bosan tin sinku aña bosan ta bese ta chambuká ku enseñansa. Anto e enseñansa aki no ta bai niun stap dilanti, atras so e ta keda bai. Atras so e ta keda bai. Bosan ta lubida ku ta bosan ta tine no. Den temporada di skòta tambe ta bosan ta tine. Ta tin otro hende ta tine, no ta bosan mes. Ki bosan hasi ku enseñansa? Ki bosan hasi kuné? Antes un di paisnan ku ta ser, ku la sera tur, tur pero tur kompania chikitu riba e pais aki, awe e tin e ekonomia aki strangulá, matá, morto morto. Awor ku ekonomia a baha te ku 0.8%, Awor ki nan ta mira ke ta baha bou dje 8% nan ta baha ku 0.3. Anto bo sa ki ta pret dje kos aki? E ministerio di economico a bisa ku e ku e sorry sorry ku e economia lo baha ku 0.3%, Banco Central ta bisa mesun ko. Anto un ministerio di finanzas ta bisa no, al contrario, economia ta bay subi cu 1.5%. Asina tambe nan a bisa na aña 2013 cu economia ta bay subi e aña aki, no, aña aña 2014, lugar otro sla mas e economia haña, el a bole haci un crem mi ki di 0.4%. Ke meni ora nan ta bisa bo dje bon i nan ta no, anto bo ekonomia ta sigui krem bai no, ta hopi malu bo ta. Pasobra si ta dje bon i bo ta, a lo menos bo ekonomia ta level tok, e ta para un kaminda en por sigui bai mas abou. Esaki ta sigui bai abou ketu bai, ketu bai ta sigui bai abou. Anto awor nan a bin bisa ta alivio bo ta bin haña. I na mi sigui riba e hendenan ku nan a bisa ku ta alivio boso ta bai haña no. Awor mi ta bin konta pa bosnan ku ta haña alivio zogenaamd e dje e 15,000 hendenan ei ku ta bai haña sèn bèk ei. Ya. Na mi bai promé esunnan ku ta gana 2000 eldu pa luna, 24,000 eldu pa aña. Shona. Bo sa kuantu sèn bo ta haña bèk tur luna? 27 eldu. Bo sa ta hari no. 27 florin. Hm? 27 florin bo ta bai haña bèk na fin luna aki. Manera nan ta bisa bo ta alivio bo ta bai haña bèk. Anto ayabananan bo prijs di komestibel a sigui subi en ba. Bo a sigui paga medida, pasobra e medidanan ku nan a kuminsá kuné fe aña 2013, no ta abo so ta pag'é, ami tambe, esun ku tin mínimo loon tambe ta pagando e medida. Bo sa kuantu sèn nan ta saka for di e medidanan aki tur aña? 150 miyon florin. Kibera el a sak'é na aña 2013, entrada 150 ta 147 miyon. Na aña 2014, 149 mion. Aña 2015 nan ta froá 150 pa 160 mion. Aña 2016 nan ta froá 150 pa 160 mion. Konté. Anto esei, bo sa kinan ta duna bo bèk? E aña aki 40 mion e suman ku ta paga aangifte, loonbelasting ku winstbelasting. Esei bo ta bai bai 40 mion. Ki tempo ta mira kuantu sèn e gobièrnu aki ta bai sigui kuné den su saku? Ku e ta tuma 147 mion duna bo shen duna bo 40 mion. Ke meni el a keda ku 107 mion fe bo. Otro aña e di e ta bai duna bo 40 mion, e di promé 80 awor ma komo e ta 40 e ta bai duna bo bèk. Ke meni el a keda atrobe ku 109 mion. Ke meni anto e siguiente aña bo no ta haña nada bek, pasobra esei ta keda kuné. Ke meni e 160 mil mion e tin ke den su sak. Esei ta e lokual ku el a keda kuné. Anto e tiki sobrá ei e ta duna bo bek. Anto e ta lubidá e bisa bo ku e ta tin un surplus na aña 2013 di 120 mion. El a keda over kuné den su saku. Anto e ta bisa bo, e ta duna bo 40. Si bo kita fe di 120, 40 miyon no, bo sa ku kuantu sèn el a keda di bo ainda? 80 miyon mas el a keda mas. Bo tin ku e 80 miyon i bo tin riba e 147 miyon, anto bo ta sa ta kuantu sèn e gobièrnu aki a keda kuné di bo persona, di medida ku el a tuma kontra bo. Anto e ta sigui tuma e medidanan aki, anto e ta yama nan, e kos aki e ta yama alivio. Pasobra awor ku preis di krudo a baha, dikon e no duna bo alivio awor? Un dje tin ku bo ta tende, e ta baha gasolin ku 30 sèn, wak bo ta mira aki. Ora mi a kaba e borota aki, nan ta tende bisa, ah, amo nan ta papia kos na radio, ban ba, ban ba, ban ba, ban ba. Fe prome januario bo mester a bai. Bo tin 13 dia ta bai ku bo ta kobra. Bo sa kuantu sèn? Kada un sèn ku e no a ba for di e sèn di Aqualectra, bo sa kuantu sèn e ta produsí pa Aqualectra? Un miyon. Kende dianan aki no ta miyones nan ta gana Aqualectra ta haña pasobra nan a ahusta e prijsnan di awa i koriente ni gasolin. Nan a ahusta nan. Nan a keda tene nan manera nan ta, anke ku prijs di krudo a ba riba merkado internashonal. Mira kon kruel hendenan aki ta. Asina ki nan ta sabotea bo, asina ki nan ta sakia bo, asina ki nan ta hòrta bo. E gobièrnu aki ta masha hopi sèn, pasobra Aqualectra ta den un problema masha grandi ku un lèkverlies di koriente di 25.1% ku nunka bisto, anto un lèkverlies di awa 31%. Bo por magina bo? Anto e lèkverlies di awa no, e 30% no, bo sa ken ta pagando e koi? Pueblo di Kòrsou. Pasobra e preis ei, ku ta miyones, kasi doshen piko miyon, e ta bai sali, e ta kohe tin ke den e preis ku bo ta paga bo awa ku bo. koriente. E tin ke den e prijs ei. Ke beni e ta malversá bo eigenlijk, e ta hòrtá bo e sèn. Pasobra e lèkverlies ta e ta produsié, anto e ta hasi nada kuné, pasobra e ta bai kobrá bo tòg den e prijs di awa ku koriente. Anto awe den bisa bo Anke ku e preis no a baha riba merkado nashonal, un ta nifiká ku akinan e preis ta baha. Pasobra e lèkpolis e tin ku e tin ku dèk e. Pasobra e mal maneho ku e tin den Aqualectra tin ku dèk e. Pasobra no lubidá no ku e treshe miyon ku lo bin for e Banko Sentral te awe nan tin dèking p'e. Ta p'esei te awe nan por traha un jaarrekening di Aqualectra. Nan no tin dèking p'e kosishonnan. Te tipo di di administrashon malu ku Aqualectra tin ta hibando pa ai, anto tin un sindikato ei ta boborotá ku di Gerrit Schotte, mi amigu, mi sa ku bo wòrdu di sponsor dor di Aqualectra, bo tim di futbòl. Sta hasi drùk. Keda rustig, so no sa tur kos. Ta p'esei bo tin ku sali na vanguardia di Aqualectra, sali na un vanguardia di trahadó. Nobenta di nan nan ta bai kita, anto mi ke sa kiko abo ta hasi ke koi. Esei bo tin ku sali na vanguardia di bo trahadónan. No wak MFK, wak abo bo trabou, kon abo ta defendé bo trahadónan awoki ku Aqualectra ke kita ku ta 90. Anto no men bisa ta si bo Gerrit Schotte tuma nan den dins. Paso dia ku mester a tuma nan den dins abo ta un prome den rei ta bisa ku e nenan ke tin años ta traha, años nan ta traha pa uitzendbureau, anto nan mester ta den dins. Abo ta un di nan ku lo bisa. Anto awe abo ta papia di kuendi ku Gerrit Schotte ta traha un memory of understanding. Kua kompania bin ku Gerrit Schotte trese ki nan traha na Aqualectra ku kuenti di di zon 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 energie, zon verlichting etcetera etcetera? Niun tòg? Anto dia a baha e prijs ta feina mei 2010 aña 2010 ku nos tin tur e kosnan dokumentá i bo sa bon bon Ku e gerensha di e tempu ei a bisa ku e por baha e preis ku sinku florin. Ku STBNO tambe a bisa ku por baha e preis e temporada ei ku sinku sèn òf ta sinku sèn sei. Bo ta sa bon bon. Anto ta esei gabinete Schotte a ehekutá. Ora ku a baña e konseho di STBNO, anto kambia ku e gerensha di aquel entonces ku bosnan a duna awoki un golden handshake. Ku nan ta sintá na kas ei, kobrando nan e dos tres mion, pasobra ora a hiba nan dilanti bo sa haña ku no, no mester hiba nan dilanti, no mester hiba nan mas dilanti ku e mal maneho ku ta tin, ku e gerensha awoki mes a bisa kosmétika nan a traha e temporadanan ei, ku awe tur kos a sali na kla. Ya, pasobra den temporada di Gerrit Schouten ku awe. Ku e mesun ku awe ta komisaris ku mi ta tene bosnan bisa nada den RD den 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 refineria pa ku e memory of understanding ku a firma ku PDVSA ku awe e ta president komisaris mi ta tende bosnan bisa nada pero e tabata komisaris tambe den Aqualectra pero e temporada nan si mi tende bosnan a bisa ku ta tin mal maneho tòg pasobra un hende ku ta tin mal maneho ki mishe ta traha awe e dennan ku ta mal maneho e tabata tin ki mishe ta traha komo komo president komisaris pa gobierno. Anto awe mi ta tende boso papia nada. Mester ta gabinete Schotte. Ah? Tempu di Jamaludin a bai bisa ku ta masha kos ku e riba un mal maneho ku su mesun partido a bai kontra dje. Bèrdat nos a dun'é un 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 kos di desaprobashon, bèrdat? No un moshon di deskonfiansa manera bo sta hasi ku Jean Marie Francisca. Ba lubida ku e si bo sta duna un moshon di deskonfiansa, anto awe bo sa mes ta nombr'é komo consultant. Consultant e ta awe den e komishon ku a lanta pa ku Refineria Kòrsou. Bo sta lubida? Consultant! Ke mene un hende ku bo sta duna un brevet van onvermogen ku henter e. Gobièrnu aki, e parlamento ki sostené pa Partido Pais, Partido Pueblo Soberano mes, PNP, anto ku Glenn Soveran, bosnan djesun a manda e minister ki kas. Dun'é un moshon di deskonfiansa pasobra bosan di e no ta sirbi. Anto e dia ei oposishon a lanta bai bisa, Nos si no ta partisipá den e kos aki duna niun hende moshon di deskonfiansa. Bosnan ta haña ke ta malu, bosnan pasa e moshon di deskonfiansa, bosnan mand'é kas. Anto ta nan a mand'é kas. Anto awe bosnan a drecha un pastechi. Ke mene a mand'é kas. Anto bosnan a mira pueblo sobre pueblo ta esaki ta e danki ku bosnan ta haña di e gobièrnu akinan. So awe el a zòrg Di dal bo bisa bo ta alivio, anto aya banda el a pasa un pastechi, hasta un pastechi mas di 15,000 florin pa luna pa su ex miembro cu tabata sirbi pa ta minister. Awe e ta sirbi sirbi pa e ta consultant pa gobierno, consultant pa gobierno, magina bo. Un hende ku nunka no a traha den kos di refinashon di petroli, awe e ta consultant den refinashon di petroli. Bo sa por makina bo sa mes kon e kon e mundu ke bira? Het kan verkeren nan ta bisa, het kan verkeren, ha? Unda pais ku su showroeproef ta? Unda pais ku su showroeproef ta? Esaki si boso ta aproba atrobe? Esaki sí por? Esaki sí ta bon gobernashon? Esaki nos ta yama alivio? Esaki nos ta yama alivio, no? Ha? Dushi, no? Lekker, no? Esta dushi nos ta biba! Ha? Anto awe mi ta tende nada di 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 parlamento. Oh, dikon boso ta yama un reunion pa bisa e kos e kon e kos e por ta? Ku nos a kaba duna e minister un un bevel van onvermogen, dun'é un moshon di deskonfiansa, mand'é kas, ku e ta kere bai kas, el a ninga di manda su karta di retiro, gobernador ku minister Asjes mes a firma e kos e mand'é per pòst p'e. Awe e mesun gobierno aki ta nombr'é consultant pa gobierno gana di 5000 euro. Esta dushi nos ta biba. Esta bon mira un aña ku un aña ta habri pa pueblo, medida pa pueblo ku bo ta yama alivio, anto pa bosnan otro pastechi atrobe. Ta mesun kos ku lo pasa ku FDRS di Glenn Souveran. E kos ki ta kani mi pa mi kani bo. Ta kani mi pa mi kani bo. Anto mi ta tene nan di showroeproef pasobra ya nan tin ku dèk tambe. So ora den kurant a sali ku nan minister tabata fuma dal outo kibra, tur a lanta bisa ku no, no ta asina ei. Pero e korant a skibié dia bieu. No korant so, radionan tambe papié. Straño no? E so ku su so a kuri bai dal. Mester ta ta, bo ta tantu dia tempu a sinta, kuantu kos ta hasi? Ha? Dun'é taakstraf, dun'é tur sorti kos, kobr'é. Awe esaki ta bai free as a bird. Pasobra esakinan ta kosnan ku nos tin ku tolerá. Pasobra e diesinku e diesinku mil hende di e minister ku ta tei promé ku n tabata sirbi pa e gobièrnu aki, di repente awoki pa e parlamento ku e gobièrnu aki ta sirbi, anto e si por bira consultant gana 15,000 bubu tur luna. Nada kontra di e minister, nada kontra di e persona, nada kontra ku e persona. Pero mi ke ilustrá pueblo di Kòrsou pa bo sa mira den ki forma e hendenan aki ta mustra dede riba otro, anto nan ta hasi pió. Esei ta esensia di e kos aki. Het gaat niet om de knikkers, het gaat om het spel. Ta e wega, e wega ta esun ku ta konta den e henter e kaso aki. Kon nos ta hunga ku e wega aki? Kon nos ta fix kos pa otro? Anto awe nos ta kuri saka komunikado, No, un ta bèrdat esaki, un ta bèrdat esaya. E ta traha si òf no? E ta kobra 15,000 euro si òf no? Ta interesá mi ken ta pag'é, pasobra ta pueblo di Kòrsou ta paga tòg. So si bo hasi un konsulta, e konsulta tin ku bai kobra gobièrnu tòg. Anto ta ken ta paga? Ta ken ta paga e abana nan? Ta gobièrnu? Ken ta gobièrnu? Ta pueblo? E weganan aki boso a mester stòp kuné. Kla pa musa, bisa bo ta Gerrit Schotte a duna e trabou. Boso a bai yama bisa mañan ku Dios ke ta Gerrit Schotte a duna e trabou. Have a heart no. Inkreibel ki boso a hasi ku e pueblo aki no. Inkreibel e gobièrnu aki nan. Anto esaki ta un gobièrnu di pas, trankilidat. Esaki ta pas? Esaki ta trankilidat? Ta esaki ta bienestar? Anto ku preisnan sigui subi, krudo ta baha, awa ku koriente keda mei karu, preis ta bai abana nan ketu bai lek felis, anto pueblo tin ku paga lek felis, ta ki sort di maneho ku esaki ta? Ta ki sort di maneho esaki ta? Anto aya banda un banko sentral te awe mi ta tene nan niun ta papia nada, nada di tur e cosa ku ta pasa den banko sentral e ketu. Esei nan si ta permitibel, esei nan si por. Esei nan si niun hende no ta wòri, nan ta wòri. Pasobra ya kosnan ta reglá, pastechinan ta reglá i nan kaba kasá di prome minister traha nan, ken a entra pa jòb nan, yu di parlamentario a entra trabou nan, etc. Ta esaki ta e pastechinan ku nos ta regla, anto aweró nos ke mustra dede riba otro. Mientras tanto, ora bo mustra e dede riba e otro, tin tres mas ta mustra riba bo. Anto bo ta lubidá pa kinan nos tur ta hende. Mi sa nos tur tin ku biba, pero no wak fout di otro, anto no wak di bo. So di bo semper ta pió. Di bo semper e ta pió. Anto si abo ke duna voorbeeld kuminsá na abo, pero abo bo duna voorbeeld pasobra bo a mustra tur hende kaba ta ki intenshon bo tin i ki bo ke hasi. Basta abo ku rondoi di bo keda bon, esei pa abo ta importante. E sobrano bo ningun es ku nan. Pasobra ora kaba ki bo sa bo a traha bo pastechi klai ku ora bo ba komo minister òf bo ba komo statenlid ya bo san tin bo san pastechinan kla bo ta i kaba ku tur hende tin nan kaminda di bai. Ya. Anto mañan bo ta bisa, Sí, pero el a traha, e tambe mester haña trabou. Ya, e tambe mester kria su famia. E 5000 enan ku bo a manda kas awor, nan sí tin famia? Nan sí tin derechi di haña un trabou? Nan tambe no por kria nan famia korekto meskos ku abo ta bisa ku abo mester kria di bo? Nan awor ku bo a manda kas, ku tin 5000 ene na kas, ah? Nan awor. Nan tambe tin derechi kria nan famia? Of nan si no? Nan si no ta konta no. Basta ta abo. Mi tin ku kria mi famia. Mi tambe tin ku traha. Mi tambe por haña un trabou. Un ta pasobra mi ta minister, mi por haña trabou. Ora mi a duna tur mi tempu pa pa pueblo, anto abo mi tin ku bai kas, anto ami mes tin ku buska trabou. Ken tin ku buska trabou? Ken ta buska trabou pa e 5000 hendenan ku bo manda kas ei? E 5000 hendenan ku ta na kas ei? Ku bo sa sera tur e kompanianan ku la sera manera nan kas pa bo sa motibu ku bo sa bin ku bo sa krisis akinan tuma medida mata ekonomia. Nan sin tin derechi riba trabou desente? Nan yunan sin ta konta òf bo yunan ta otro fe nan yunan? Tin deferensha den bo yunan ku nan yunan? Ha? Nan tambe tin derechi? Ha? Of ta deber so nan tin? Nan mester paga pa e medida si. Aunke agen tin trabou, pasobra bo ta kobr'é indirèkt of dirèkt, e ta paga tòg. Anto awe bo ke bin papia di kriminalidat, bo ke bin papia di hubentut. Ah, bo ke bin papia di hubentut? Anto ora bo a kaba e manda nan mama ku nan tata kas, ku tin ku kria nan, anto bo ke papia di hubentut awe? Abo ke papia di violensha di hende muhé? Anto bo a manda misa kuando di nan kas? Anto bo ke papia di hubentut? Duna hubentut kua oportunidat bo ta duna nan? Kua oportunidat? Papia ku hende bo tin un studi, bo por baha preis di estudio ku 10,000 euro, bo ta duna nan trabou? Bo sa kuantu dje muchanan a bin Kòrsou aki solisitá nan haña trabou te hasta dia djawe? Ha? Pero bo ta lubidá si ku e leinan ku bo tin, e makamba ku ta bin traha akinan tambe e ta dedusi el. E si ta haña pasobra e si ta haña trabou aki na Kòrsou. E tambe por dedusi su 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 debe. Esun ku ta bin fe Hulanda ei. Bin ku stage, haña stage, haña trabou, haña tur kos. Pero yu tera, kua trabou bo a dun'é? Kuantu, m'a puntra Fisherdin tambe, kuantu hende yu tera a wòrdu tumá e último dos añanan aki na trabou? Kuantu? E di ku mi, no, mi por bisa pasobra un hasi un estudio. Niun! Gaña bo ta gaña bo hasi un estudio kiko? Prei, personeel stòp bosan tin. Zogenaamd, kua bosan a tuma na trabou? Kuantu? Kuantu bo aña trabou? Kuantu di nan a bai bèk? Kuantu di nan a solisitá serka bo sin tene nada? Kuantu djene nan tin e studieschuld awoki? Tur esunnan ku no tin trabou. Kiko bo ta hasi kuné? Kiko e ta haña? E tambe por dedusí e 10,000 euro ei? No, pasobra bo ta bisa ora e ta traha, ora e ta traha pa e paga bèk, ora e ta traha e ora e por hasié. Si e ta traha e por dedusí nada. Stop di gaña hende amo. E e laga ta nek amo. Stop ke weganan ai. Stop ke weganan ai. Anto boso tin papia ku hende yui tera ku hubentut tin ku sali pa hubentut anto bo ta trata nan hendenan asina bo ta trata nan mama di e forma aki. Ki bo ta papia di hubentut? Ata deporte, hubentut! Mira ki bo ta hasi ku deporte! Mira ki bo ta hasi ku deporte! Ora hubentut ta bin traina lo bin haña lugarnan será. Pa ken su motibu? Pa ken su motibu? Splika! Splika pa ken su motibu SDK tabata será. Pa ken su motibu? Pasobra bo ke kita fasilidat for nan, anto debe si bo ke laga nan kuné. No pa ken su motibu e ta sera awo? Ta pa bo motibu, abo ku ta gobierne, pasobra bo sa sa dromes goed ke kos ku bo sa ta hasi no ta korekto. E no ta korekto. Anto awe bo sa di mi papia tur sort di kos di kuende di hubentut. Bo ke buta un speech spesialmente pa hubentut? Kiko abo hasi pa hubentut? Kiko abo hasi p'e? Ki chèns bo a dun'é? Ki sorte di skol bo a dun'é? Bo tin sinku aña ku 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 enseñansa den bo man. Kiko hasi pa e hubentut akinan? Ki sort di skol bo a duna e hubentut aki? Ki oportunidat bo a duna e hubentut di bo pueblo? Kua oportunidat bo a dun'é pa e bai dilanti? Kua oportunidat bo dun'é ku skol pa e un enseñansa na drechi? Bo di un enseñansa gratis, bon, esun na drechi awo. Kalidat. Unda e kalidat di enseñansa ta? Esei bo mester hasi pa e hubentut. Esei e hubentut ta ferwagt di bo. Pa bo tin un par di hende riba bo pais ku ta hendenan formá. Ora bo ta papia di hubentut anto bo no ta forma nan, ta bo mes tin e kartera. Ki ora bo ta forma nan? Kua skol bo ta duna nan? Ki kalidat bo ta duna den enseñansa pa nan subi di kalidat? Pa e pais ki subi na norma, na balor. Ki balor bo ta duna nan? Ki norma bo ta duna nan? Anto bo ta papia di hubentut? Abo no tin eso, den bo hubentut abo biba semper bon tòg? Abo ta tin e problema ei. Por ta bo hendenan por a paga sèn bo bai skol, bo bai studia na Hulanda, awe bo ke papia di hubentut? Bo sa den kiko e mucha ei ta pasa? Bo sa ku e mucha ta drumi anochi? Diga ni sa ku abo ta drumi bon anochi, e kosnan ku bosan ta hasi aki. Bosnan tur ta drumi na drechi anochi? Bosan ta sera bosan wowo drumi bon? Ami tin fe bosan niun no ta drumi bon no. Pasobra bosan konsenshi ta remordé bosan tur dia. Kada un dia ku bosan lanta, bosan mira e pais aki, bosan konsenshi ta remordé bosan. Pa mustra bosan kiko bosan ta hasiendo ku e pais aki nan. Anto bosan ta kla pa benta falta riba otro en bes di abo hasi lokual ku abo tin ku a hasi pa drecha pais. Stop di wak otro anto hasi e trabou manera debe ser. Abo sa mihó, hasié awor no. Bo tin dos aña ke tu bai bo duna falta riba otro. Traha abo mustra kon bon bo ta. Un ta hopi studiá bo ta, un ta akadémiko bo ta, un ta hendenan ku sa. Un ta professional bo san ta? Hasi trabou professional bo no. Hasié! Stop di reclama. Stop di wak otro. Ora bo hasi fout, Benta fout riba otro. Anto asina ki bosan ke ta ehempel. Mira, wak un bega bo ta mira den Quentum bo ta haña nan eerste rij, eerste bank pa raya nan, pa korona, pa duna esaki, pa ora e muchanan bin ku medaya djafó. Nan ta prome hende. P'esei e e e mayornan a bisa bèrdat na entrevista, ora nan haña medaya si bo ta haña nan den Fort Amsterdam sintá kon nan tin ku premia hubentut ku la gana medaya, pero ki base, ki pa duna nan? Ki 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 fasilidat bo duna nan? Ta bosnan mesun kartera bosan tin di enseñansa, deporte, kultura. Ki bo ta hasi ke kona ei? Kon bo ta yuda e muchanan kuné? Ku kiko? Nation building ku bo ta papia di dje. Anto bo ke duna bo e mucha e hubentut ei un fair chance pa e hasi un estudio di kalidat na derecho ku abo ta tin ku ofresé. Esei bon tin p'e, esei si bon tin, esei bon tin nada. Ke mende bo bon ta duna di bo banda nada, anto bo ta eksigí dje mucha e a banda ku e si mester duna bo tur kos. Enseñansa ku e parti mas vital di bo pais, di bo pueblo, enseñansa shonnan. Ki dia bo ta drecha e kalidat di enseñansa ei? Ki dia? Sinku aña bo san tin. Ki dia e ta drecha? Ki dia bo ta drecha saluidat públiko? Un chikingunya, ha? 75.000 hende a bira mal aki riba nan. Nan ta wòri, nan ta give a damn. Ki nan tin ku nes? Ta wòri. Ta kere minister ta wòri? El a bai riba un lista anto, ba skohe anto, ke tin ku nes ku bo. Wèl shonnan ta sniki un gobièrnu ta bisa ku tantu plan, tantu kos ku nan tin, ku nan ta bisa bo ki nan ta bai hasi e pais akinan, anto esakinan ta resultadonan. Anto e resultadonan ta opvio, bo sa mes por mira. Bo drai rond unda ku bo kana, ken ku bo pidi, ken ku bo puntra. Kon kos ta? Tur hende bisa bo malu, hodidu, kos no ta drai, kosnan ta pará, kosnan ta stanká, nogoshi no ta kana, no hende no ta kumpra, no hende no ta kana den kaya hasi hopi. Nan ta mira hende ta kana den kaya, tur hende ta leu, busnan blo bashí, kaya atardi niun outo no ta kuri. Nada no ta sosodé shonnan. E pais ta bo bek manera kangreu bai atras pa motibu di maneho ku nan ta yama bon pero ta e mal maneho aki ku nan ta hasi ku e pais aki. Manera boso tur ta mira tur dia kiko ta sosodiendo den e pais akinan, esaki nan ta yama alivio. Esaki nan ta yama alivio pa e pueblo. Anto bo ta wòrdu rekompensá ku zogenaamd bo ta haña sèn den bo saku. Anto djaya banda nan ta trèk tur kos tuma pa nan, pasobra awe ku krudo a baha riba merkado internashonal te na sinkuenta dòler pa barí shonnan. Tempu nan e ta sinkuenta dòler pa barí no, sa kuantu bo ta paga? Pa awa ku koriente, kon abou e kuida ta awe en por yega, pasobra bo ta paga kitu bai setenta i piku sènt. Anto asta e solo ku ta sali por nada ei, si bo tine, nan ta bai kobra bo. Pasobra bo sènt ku bo traha tur tempu spar, ha, e grandinan ei foral ku la spar nan sènt tur e tempu, awe Hasta riba nan renta ku nan spar nan a paga tur sort di belasting, esei tambe gobièrnu aki a disidí for e tantu por shento ku bo ta haña e ta kita 8.5% for di bo pòtmòni pa ka di gobièrnu. Tu meni nada pa nan no ta bon. Kiko ku bo hasi ku nan ta manda bo? Spar koriente, no gasta hopi koriente, no gasta awa, no malgastá. Awe ku bo mester haña alivio, nan ta keda kobra bo. No malgastá awa, no malgastá koriente. Awe ku nan a hiba un mal maneho ku tin lèkverlies ta asina grandi di 30%, ta fe bo saku nan ta bai sak'é pa nan kubri e gastu di nan mal maneho. Awe abo komo pueblo tin ku paga e sèn ei. E e debe ei di e lèkverlies ei ku nan ta pèrdiendo plaka ei, nan no ta pèrdè plaka, abo ku ami ta pag'é. Nos tin ku paga e kos ei. Ta esaki ta alivio. Esaki nos ta yama un palabra nèchi awoki, alivio, pasobra nan por a bin ku e palabra medida, pasobra nan a primintí ku no ta bai bin medida mas. Anto ora nan a bin bisa bo ta alivio. Anto esaki ta e alivio ku bo ta bai haña, ku nan ta saka duna bo un depchi, anto nan ta tuma un florin. Ta esaki ta e alivio. Komo ta haña koe nobenta sènt ta pa nan, no pa bo. No pa bo. Anto e nobenta sènt ta fi bo saku nan a sak'é. Anto ora nan a kabi sak'é, e atrako ku nan a kabi tira riba bo ei, mañan ku Dios ke nan ta lanta bisa bo, Ah, ta meskó ku, Hòmber, ta ki a pasa, hòm? Atrako? Ah, si, pueblo di Kòrsou, boso a wòrdu atraká? Anto ta bo mes, anto e mes e atrakador. Bisti tur na muts un dia, tira atrako riba bo, riba bo saku, kue bo sèn. Anto siguiente dia ta pasa den kaya, ora e kita e muts e tin e sèn den bo saku kaba. Anto e ta pasa bisa, Hòmber, hòmber, ke pasa, hòmber? Pueblo di Kòrsou bisa, Hòmber, na dam un traka ayera kita tur mi sèn pa mi. Hesus ei, pero te mes, no? Te mes, te mes, natural te mes. Hesus ei, no, pues aki nos ta hasi? Amo, no, amo. Na mi duna bo un koki pa bo wanta, pero ta bo mes un sènta ku e duna bo. Na bo un depchi òf djes plaka pa bo wanta kuné. Anto mientrastante e tin ku shelu den su saka e banda ku el a ataka bo. El a keda ku bo sèn. Ke mene e ta hunga bon gai, hunga awor ke ta bai duna bo e sèn. Luka ku un atrako el a tira riba bo. Ke mene e e atrakadornan ki nan anobo ki ta fecha gobièrnu ki nan a siña kon nan tin ku atraká? Ta fecha gobièrnu ki nan a siña ta kon nan tin ku atraká e pueblo? E gobièrnu ke siña nan. Na fini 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 e gobièrnu ke siña nan ta siña ku bo tin ku tira atrako. Dun'é un depchi, anto kita di e seldu pe dje. E atrako ki nan tin dje. E pueblo aki, ma kere e pueblo aki ta tin e chèns pa e pueblo aki ku bai Elgin ya tempo a yega amo ta hende nan ta loko loko aki nan Elgin ta reklama mi ku mo pasa tempo aki shonal pero nogmas manera mi ta bisa e atrako ku nan a tira riba bo aki ta pa duna bo un depchi anto kita un florin fe bo. Anto esaki gobièrnu ta yama alivio. Pero ta kiko mas bo por ferwagt di un gobièrnu ku no ta tin nun sorti di vishon, un gobièrnu ku la kaba e mata un ekonomia morto, hinka man den bo saku saka sèn, e gobièrnu aki ku nunka no a manda buska laga niun kompania djafó bin establesé su mes kinan di moda ku nos ta haña invershon den nos ekonomia, sèn brutu ta drenta, sèn fresku ta drenta den nos ekonomia. Anto esei ta buta ekonomia bin kuminsá drai, kuminsá lora, sèn ta kuminsá lora riba e pais akinan, anto eseinan ta yuda lanta ekonomia. Pero no, nan ta haña pa pa nan drecha ekonomia nan tin ku manda 5000 hende kas, pa nan drecha ekonomia nan tin ku tuma medida kontra e pueblo, pa nan drecha ekonomia nan tin ku bai fia sèn na Hulanda. Ya, ta e forma ki nan ta hasi pa nan drecha ekonomia nan mester manda hende kas, Pa nan drecha e ekonomia, nan mester traha pastechi pa nan ku nan. Pa nan drecha ekonomia, nan mester daña enseñansa. Pa nan drecha ekonomia, nan mester daña salú públiko. Esaki ta e gobièrnu. No tin kreatividat, no tin nada. Matando un pueblo ku semper di su bida a traha duru pa el a yega na algu, un pueblo kreativo, anto bo di bo kreatividat Ku abo ta saka sea pa bo traha un kas, pa bo tin algu mihó òf ku bo tin un sèn di spar, bo kreatividat e gobièrnu aki ta tira atrako bo riba dje anto e ta yam'é alivio. Asina ki nos a yega na final, nan ta kòrta mi ke tu bai henana, dus nos tin ku bai sera. Masha masha danki pa boso por a skucha nos awe nochi. Nos ta spera di bin ku mas informashon pa boso djaweps awor. No lubida, pasobra un mihó Kòrsou ta posibel. Tur djamars, djaweps i kòrda nos tin e remate, e remate di nos outo di e pikòp. E pikòp t'ei ainda pa bo nos remat'é 250 soshonan. Boso ta bini, bini, bin, pasobra e pikòp ta akinan, kòrda bo hendenan ta pasa. Awenochi mes ta tin un par, sea no, nan a drenta no, ah bo mira, ta tin un par hende mes a bin awenochi bin rematá, pasobra nan ta kòrda pa 250 bo paña un pikòp. pa bo ku un job kuné pasobra e trabou ku bo a pèrdè alomenos ku e pikòp aki bo ta ku un job anto bo ta sigui sostené bo famia. Masha masha danki awenochi kòrda pasa nos ta wara bosnan un mihó Kòrsou ta posibel kòrda pasa rematá paga stèmpel stèmpel shonnan bin tuma bosnan stèmpel riba e lòtnan paso nan t'ei nan ta akinanan available pa pueblo di Kòrsou paso nos ta duna pueblo bèk lokual ku nos a pidi koperashon di pueblo nos a duna bèk a base di un outo pa e preis ku nos tin ku ta 250 hoy ku nos a rematá e pikòp ku ta un Great Wall. Pasa bon nochi, masha masha danki e laga nos bisa te un otro un mihó Kòrsou ta posibel. No ke gobièrnu akinan si, no ke gobièrnu akinan. Un mihó Kòrsou ta semper posibel i reforma tin ku bin riba e pais aki pa e pais aki kambia, kambia di rumbo. P'esei awaseru ta kai awoki ta pa laba bagas, laga bagas bai pa e pais aki kambia di rumbo na un mihó Kòrsou ku ta posibel. Pasa bon nochi. Masha masha danki. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.